mayambu ahama maktada taram noksari Manipuri StoryTeller gi channel bu nungsibiduna subscribe tawbirakpagidamak asuki matik hainingai leitana thagatpa phongdoksari aina lizariba wari singasi entertainment gidamakta lizaba wari ni wari singasi true story da based tawba wari singdagi khangkatlaga lizabani masida soiki lankhiba yaurugasu mayamna ngakpiyu aina hujik lizagadoriba wari si prithivida khwaidagi maming satpa Bhootki Jahaj amagi matangdani samudragi kallaba ithak ipomna maram oiduna jahaj aduna hithangpham amagi manakta yauba ngamdabadagi Bhootki Jahaj oladuna ngasi phawba samudrada koina satuna leiri miyamna thajanari madudi Bhootki Jahaj adu papselaba jahaj amani maram asina ngasi phawba jahaj aduna South Africa da leiba Cape of Good Hope haina khangnaba mafam adugi akoibada leiba samudragi ithak ipom marakta koina satuna leiri adugi sumathakta Prithivina leiriba makhai Bhootki Jahaj aduna samudragi imaida koina satladuna leikhigani hairaduna miyamna thajanari papselaba Bhootki Jahaj adugi maming Flying Dutchman haiduna miyamna khangnarami Bhootki Jahaj adugi maming kari maramgi Flying Dutchman kauribano hairagadi Jahaj tugi captain adu Dutchman amana oirami Dutch haibasi Netherlands hairiba country asida thaina matamdagi leiraklaba yelhomi singna ngangba lon dubuni European country da Dutch hairiba lon asibu ngangba mising dubu Dutchman haiduna khangnarami Bhootki Jahaj tugi captain adu Dutchman amana oirami mana captain oiba matamda Jahaj adubu nungsitki mabang thana yangna satpa ngami haiduna maming satlami maram sing asidagini miyamna Bhootki Jahaj adubu Flying Dutchman haina kauriba Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj tugi captain adugi maming Hendrik van der Decken karomi mahak yamna manga kanba haina tanaba yadaba mana lepkhiba wakhallu tawdaba yadi haina khanba karigumba iswar fawbana magi samudragi khongsatta apanba piraklabadi thengnagani khanba yamna thona phaba captain amani miyamna thajanarami madudi Captain Hendrik van der Decken gi mong batawududagini isorna sauroduna mana captain oiriba Jahaj adubu matham supada hithangpham yoba ngamhandabida Bhootki saktam lauroduna samudrada koina satlaga lahilami Flying Dutchman gi wari si 17th century adaidagi horakhi matamadubu Dutch East India Company gi golden age ni haiduna khangnarami maramdi 7th century adaida Dutch East India Company na Prithivigi mafam khudimakta samudra fauroduna lololitik taromi makhoigi navy gi mapangal su asuki matikalami matamadudani miyamna South Africa da leiba Cape of Good Hope hairiba mafam adugi akoibada leiriba samudra da akanba ithak ipom lakpa natragana akanba nongli nusit silakpa matamda Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj adu toina thengnaba horakhi asumna 17th century dagi Flying Dutchman gi wari si yamda tapna sandokpa horakhi ingsok 1843 da Flying Dutchman gi wari si German gi opera theater ramada lila oina sanarami masidagi Flying Dutchman gi wari si yamna popular oirakpadagi mipum khudimangna khangnaba horakhi makhata na artist na Flying Dutchman gi saktamdu lai oina yektuna puthokpa horakhi television series amasung film kaya amanasu Flying Dutchman gi matangda puthokpa horakhi samna hairabada 1951 da puthokiba Pandora and the Flying Dutchman amasung 2006 da Disney na puthokiba Pirates of the Caribbean Dead Man Says film adu Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj adu da best toba ngaktani Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj adu bu tasengna thengnakhibagi wari du makhata na taminagisi ingso 1835 da British ki jahaj amana Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj tu tasengna thengnarami matam madu numidang oirami kallaba nongle nusit silakpadagi samudragi ithak ipom asuki matik wanglammi kallaba ithak ipom maraktuda British ki jahaj aduna holiba maikai romda Bhootki Jahaj ama thulaktuna thengkaina gi taromi madu ubada British ki sailor singduna asuki matik ngaglammi sailor singduna yamkanna honaraduna British ki jahaj adu kallaba ithak ipom madudagi nathairaduna atopa maikai romda holami matam maduda British ki jahaj tuga thengkaina ge tawkhiba Bhootki Jahaj adu samudragi ithak ipom maraktuda mangkhirami mathangda ingso 1880 da United Kingdom gi ningthau King George V na magi samudra khongsat amada Flying Dutchman thengnarami matam maduda King George V yamna naha oiri mahangna sahi ahum samudrada British na khudum salaba lamsingduda koiba salusi hairaduna magi mayamba Prince Albert Victor amasung makhoigi oza John Neil Dalton galoinana jahaj tongduna salami makhoina tongliba jahaj tugi maming Corvette Bekenty koromi King George V ki sahi ahum gi samudra khongsatta thengnakhiba thodok singdu magi diary amada loina isilaga thanami
King George V ing sok 1881 gi July gi date 11 da Flying Dutchman thengnakhibagi thokdok adu magi diary da asumna irami. Numit aduda makhoigi jahas aduna Australia gi coastal capital haina khangnaba Melbourne dagi Sydney hairiba city adu tana satnaba thorang toromi. Makhoina Australia da laiba Bass Strait koba island anigi marakta laiba apikpa samudra du phawraga jahas tu holomi. Matamdu nogalamdai gi pung mari oirami. King George V na tongliba Corvette vacancy jahas aduna holiba maikai du phawraduna Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj tu satkirami. Yamna ngangningai oiba ngaksang ngangba maingana Bhootki Jahaj tu pungan nganhalladuna makhoina tongliba jahas adu dagi mitar samagani thoi lapa mafamda phawraga satkirami. Matam aduda King George V khaktamak natana Corvette vacancy jahas ki officer kaya amanasu Bhootki Jahaj adubu mayek yam sengna urami. Ngaihak leiraba matungda makhoina sailor ama jahas ki khwaidagi awang sarukta leiba mafam aduda kahalladuna makhoina uriba Bhootki Jahaj tu karamba maikai romda satkibano haibadu khangnabagi damak tharami. Sailor aduna mafam adu yauraba matungdadi makhoigi jahas tu ki mamangda atoba jahas amana phawraga satkibagi khudamami amata uba phanglamde. Mikup khargi mamangda ngaksang ngangba maingan thaladuna Bhootki Jahaj amana makhoigi Corvette vacancy jahas ki mamangda phawraga satkibadu King George V yauna apunba mi tarawamdoina ukhibani. Adubu ayukki pung taraga mina nemphunga tarakpa matamda sailor amana Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj adugi khwaidagi mathak thangba saruktagi maset kaitharakladuna jahas adugi makha thangba saruk yauraba matungda samudragi irolnungda changkhibagi saktamdu mana urami haiduna makhoi mayamna tamlami. Asumna King George V na magi samudra khongsata thengnakiba Flying Dutchman gi wari du magi diary da mayek sengna irga thanami. Khwaidagi nauna Flying Dutchman gi saktam ukhibadu Prithvigi akanba lanjau Second World War da oirami. Report ki matung inna German gi U-boat submarine commander Admiral Karl Donitz na makhoigi submarine na Egypt ta leiba Suez Canal haina khangnaba isingi lambi du gi nongpok thangba maikai romda phawraga lakpa matamda Flying Dutchman thengnai hairami. Miyamna thajanarami madudi jahas amana samudrada Flying Dutchman thengnaragadi Bhootki Jahaj tuna kangfalgi mafamda leiba miyamda karigumba pautam khara tamningbagini. Matau karamna Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj aduna hithangpham yauba ngamdabida matam supada samudrada Bhootki saktam loroduna koina satuna laikhribano haibadu khangnabagidamak warisi makhatana taminagisi. Miyamna thajanarami madudi Flying Dutchman gi warisi ingsok 1641 dagi horai maramdi matam aduda Dutch ki jahas amaka South Africa da leiba Cape of Good Hope hairiba mafam adugi anakpa samudra mayada mafam khangdana mangkhirami. Samudra aduda mangkhiba jahas tu Netherlands da leiba Dutch East India Company gi oirami. Jahas tu samudra da sahi humudra hena holaga laglaba Dutch East India Company gi jahas amani. Dutch East India Company gi authority na jahas tu gi captain du Dutchman haibadi Dutch masa amana ohelami. Captain adu gi maming Hendrik Bender Decken koromi. Matam aduda mahak Dutch East India Company da thabak toromi. Mahakna jahas tu yam yangna mafam amadagi mafam amada honba ngambagi damak maming salami. Mahangna satpa samudra gi khongsata akanba ithak ipom laklabasu mangonda karigumba akiba amata leiramdi. Matam aduda miyamna superstition haibadi andhabiswas asugi matik thajanarami. Karigumba laitin natragana bud hingsabana magi samudragi khongsata athingba piraglabasu mana ngamnaba satkani haibasi Captain Hendrik Bender Decken gi asetpa thajabani. Mana hinglingi matamda Prithvida leiriba samudra taret pumnamak phawraga satpa pamlami. Captain Hendrik Bender Decken na mamangi matamda arapa nongpok thangba mafamda leiba samna hairabada Asian countries singda salami. Mana sendong yam tonggadaba posai samna hairabada maru marang masu hida langthak silk haina khangnaba lang makhal mayam ama Asian country dagi leiruraba matungda European country da amuk halagaduna posai singdu yolami. Adugi matungda mana captain oiriba jahas tu samjinnabagi damak Netherlands gi capital Amsterdam da salami. Magi jahas tu Amsterdam hairiba Netherlands gi capital aduda samjinba loiraba matungda mana khalami South Africa da leiba Cape of Good Hope hairiba mafam aduda hithangpham amakak semlagadi magi samudra gi khongsatta yamna nungaigani. Maramdi South Africa hairiba country asi Atlantic Ocean amasung Indian Ocean gi marakta leibagini. Captain Hendrik Bender Decken na magi samudra gi khongsatta European country dagi Asian country da satpa matam natragana halakpa matamda karigumba akanba nonglei nungsit awangba ithak ipom laklagadi South Africa da leiba Cape of Good Hope hairiba mafam aduda magi jahas aduna khamba pamlami.
Captain Hendrik van der Decken magi nupida hairami hayengdi South Africa da leiba Cape of Good Hope hairiba mafam aduda karigumba thabak amagi sataba yadre magi nupina khumlami hayengdi Easter numini Easter hairibasi Jesus na sikraba matungda amuk hinkalakpagi matangda pangthokpa Christian singi festival makal amani masida Captain Hendrik van der Decken gi nupina haininglibasi hayengdi lai gi numini maramasina samudrada satpa fatti adugi sumothakta samudrada nongli nusit akanba ipom lakadabagi tawri atopa misingnasu magi nupina hairiba aduga samanaba moongda Captain Hendrik van der Decken da hairami adubu mana mara yeladuna asumna khumlammi hayengi samudra khongsatta karigumba Jesus natragana isorna satpa yaru haiduna athingma piraglabadi isorgi yeknaba hingsaba natragana fataba laisingna magi lambi pirakani asumna mathangi numita Captain Hendrik van der Decken magi sailor singduga loinana Netherlands gi capital Amsterdam dagi South Africa da satnabigi dambak jahaz tu honba horakhi Captain Hendrik van der Decken numit kya sangladuna Atlantic Ocean hairiba samudra du phawraga lakpa matamda makhugi samudra khongsatta khudongthiba amata thoglamdi asumna jahaz aduna holakpada South Africa gi Cape of Good Hope hairiba mafam adugi manakta yausilami Captain Hendrik van der Decken Cape of Good Hope hairiba mafam du yauraba matungda Dutch East India Company gi hithangpham ama semba yaragani khalubada asuki matik harawrami adubu ikhang khangodana samudra aduda akanba nongli nusisitpa horakhi samudra gi ithak ipom asuki matik wangkhalakhi kallaba nongli nusituna makhoigi jahaz holiba maikai adugi mayuknabada kanna sitpa horakhi mikup aduda jahaz aduda tongliba sailor mayamduna makhoigi Captain Hendrik van der Decken da haijarami jahaz tu maninglomda mamai leithokladuna holasi natragadi khudongthiba thoklagani adubu Captain Hendrik van der Decken yaramdi mana khalami mikup aduda makhoina thengnariba khudongthiba punabagadu isorgi khujil thorang haktani Captain Hendrik van der Decken magi samudra khongsatta isor phawbana athingba piraglabasu mayoknaduna thengnagani haibasi magi lengdraba firemni mana isorda silence toba pamlammi maramasina magi sailor singduda ninganaba leitana jahaz tu makhoina hanadagi lagliba maikairomda holu hairami asumna pungkaya samudra gi kallaba wanglaba ithak ipom aduga lanthengnaraba matungda makhoigi jahaz aduna khudongthiba mafam adudagi lanthokpa khara ngamlakami matam aduda Captain Hendrik van der Decken makhoigi panthungpham Cape of Good Hope hairiba mafam adu yoba ngamlagani haiduna thajarami adubu mikup aduda magi thajaba punamak loina mangkhirami maramdi makhoigi jahaz aduna samudra makhada leiba nungamada khetpagi ahoba makholdu tarami maduda jahaz tuda masit khara kairakpadagi ising sangba horakhi matam maduda sailor singduna Captain Hendrik van der Decken da amukasu haijarami makhoigi jahaz manungda ising sangba horakle maramasina makhatana samudra kallaba ithak ipomgi mayokta phawruga satpa ngamgadaba mandre makhatana makhoigi jahaz tuna samudra kallaba ithak ipomgi mayokta holagadi jahaz susoi soidana kairagani maramasina makhoigi jahaz tu mamai leitholaduna maninglomda holasi adum oinamak Captain Hendrik van der Decken amukasu yaramdi mana lepkhiba wakhal magi samudra khongsatta apanba pirakpa khudingmak sira phawbada thengnagani haibasi magi asetpa firemni maramasina mana makhatana sailor singduda jahaz tu Cape of Good Hope hairiba mafam adugi maikairomda holu hairami asumna jahaz aduna ising manungda lupthaba horakpadagi Captain Hendrik van der Decken khangba horakhi madudi magi aroibagi matam yoksilakle adubu Captain Hendrik van der Decken khalami mahak siba yadri mana sigadabagi matam wali maramasina mahakna samudragi wanglaba ithak ipom adugi mayokta holiba kairaba jahaz adugi mathakta lepaduna kanna lauroduna sap solami madudi prithvi asina kaidriba makhai mahakna siraba phawbada samudra aduda magi panthungpham yaudri phawbadi jahaz aduna honkhigani asumna Captain Hendrik van der Decken sap solingai manungda jahaz adu kairakpadagi samudra makhada lubladuna makhoi loina sikhirami thodok asidagi Captain Hendrik van der Decken magi sailor singduga loinana Bhootki saktam loruduna samudrada koina satpa horakhi asumna ngasi phawbada Flying Dutchman hairiba sikhraba Captain Hendrik van der Decken amasung magi sailor singduga tongliba Bhootki Jahaj adu prithvida leiriba samudrada koina satuna leiri haiduna miyamna thajanari Netherlands dagi Dutchman Captain Hendrik van der Decken jahaz adugi captain oikhiba maramna Bhootki Jahaj adugi maming Flying Dutchman haiduna thonkhibani
Mipum khudimangna thajanari madudi kariguma matamda South Africa da laiba Cape of Good Hope hairiba mafam adugi anakpada nonglai nusitna maram oiduna akanba ithak ipom torokpa matamda Flying Dutchman hairiba Bhootki Jahaj adugi mathakta Captain Hendrik Bender Deken amasung sarupalang olava sailor singdu uba fangani. Adubu kanaguma miyoi amana Flying Dutchman ururagadi miyoi adu yamna tamthiba mawongda sigalle.